Mídia Timor Post simu estudante na'in-ualu husi Departamentu Komunikasaun Sosiál, Fakuldade Siénsia Sosiál, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ne'ebé sei hala'o programa estájiu durante fulan rua. Programa estájiu ida-ne'e ho objetivu prinsipál atu reforsa kapasidade prátika iha área jornalizmu nian. Segunda-feira ne'e iha edifísiu Mídia Timor Post, profesór orientadór Salvador de Carvalho konsidera programa estájiu ida-ne'e importante tebes ba estudante sira, tanba durante tinan tolu liu, estudante sira simu ona teoria liuhusi prosesu aprendizajen. Nia parte hato'o mós agradese ba kompañia Mídia Timor Post, ne'ebé fó ona oportunidade hodi simu estudante na'in-ualu ne'e hala'o estájiu durante fulan rua nia laran. Husu mós ba estudante sira atu aproveita oportunidade ida-ne'e ho di'ak, kolabora ho staff no aprende ho sériu, atu bele hetan kapasidade ne'ebé di'ak liu bainhira remata estájiu. Ami sempre aproveita estájiu ida-ne'e, atu sira-nia kapasidade, tanba durante tinan tolu liu ona sira halo prosesu aprendizajen ne'ebé barak liu foka liu sira-nia teoria. Entaun, iha tempu ida-ne'e durante fulan rua, sira mai para hodi sira aumenta tan sira kapasidade liuliu iha área prátika nian. Atu nune'e bele ajuda sira bainhira sira tun ba iha servisu fatin kan, para halo sira di'ak liután, halo sira másimu. Mensajen saida mak husi parte? Ami agradese wa'in ba iha Timor Post, ami bele simu ona, i mensajen ba ami-nia alin sira ne'ebé mai estájiu ne'e, ami aprende di'ak liután, aprende barak liután, hamutuk ho nasaun sira, labele sente dehan katak ida-ne'e hanesan buat ida karik dehan, saida, punishment ka hanesan, saida, hukuman ba sira, ne'ebé aprende nafatin atu bele iha kapasidade ne'ebé boot liután iha tempu oin mai. Enkuantu xefe negósiu kompañia Mídia Timor Post, Abraão de Jesus esplika, Timor Post sempre loke odamatan ba estudante sira husi ensinu superiór, sekundáriu no estudante sira husi sentru formasaun profisionál, mai hala'o estájiu profisionál iha Mídia Timor Post. Portantu, mídia iha papél importante iha sosiedade, la'ós de'it ba distribui informasaun ba públiku, maibé mós atu sai lian ba lian-laek sira ne'ebé durante ne'e la asesu informasaun. Aleinde ne'e, mídia mós iha responsabilidade atu forma no transforma rekursu umanu, liuliu joven sira ne'ebé iha interese atu dezenvolve sira-nia karreira iha área komunikasaun nian. Ikusliu, nia hato'o mensajen ba estudante na'in-ualu ne'e atu fó an tomak ba prosesu aprendizajen, tuir orientasaun husi redasaun, no partisipa ativamente, liuliu iha área kobertura nian. Kanál Timor Post ne'e la'ós foin pela primeira vez simu estudante foun, ou estudante sira husi ensinu superiór, tantu husi ensinu sekundáriu, i mós husi sentru formasaun sira mai prátika ou estájiu ne'e, ne'e ba dala barak. Ohin, ita simu estudante na'in-ualu husi UNTL, sira mai halo prátika iha Timor Post, halo momentu di'ak ida, atu sira bele prátika saida mak sira aprende iha sira-nia eskola, sira-nia aula. I momentu ne'e tempu oportunu ba sira para sira bele prátika, ou sira bele ezerse, sira bele ezekuta teoria ne'ebé mak sira kakutak ba iha prátika. Timor Post nia papél, hanesan média ida iha papél boot ida, atu bele disemina informasaun ba públiku, sai lian ba lian-laek sira. La'ós ida-ne'e de'it, maibé sai mós uluk hodi forma no transforma ita-nia rekursus umanus sira ne'ebé maka hakarak mai aprende buat ne'e ne'e. Ne'e mak dala ida hanesan estudante sira ne'ebé maka hakarak mai aprende ne'e. Ne'e hanoin ne'e papél ou misaun Timor Post ne'e ida ne'ebé mak bele mós pertinente hodi ita bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Saida mak husi parte kompañia Timor Post atu hato'o estudante sira? Klaru ke hanesan estudante, ita tenke fó an, fó ita-nia tempu tomak, se ita hakarak ita-nia, ita ema forma ita, ita husu alin sira atu kontinua kolabora, kontinua fó dedikasaun tomak ba iha tempu fulan nia laran, hodi aprende no tuir orientasaun husi liuliu iha redasaun, para sei la orienta sira hodi la'o saida maka sira haruka liuliu iha parte reportajen nian, ou karik iha atividade sira ne'ebé relasiona ho sira-nia estájiu, sira prontu husu para sira bele la'o tuir. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.